同学们好，我们今天要来读课文，还要了解课文的内容。我们马上开始吧。大家要跟着老师读哦。Ikuti老师们 baca ya。 OK， 我们开始。小好奇。我家小弟弟，外号小好奇，人小话儿多，爱问怪问题，为什么鸟儿会在天上飞？为什么鱼儿水里能呼吸？为什么太阳从东走到西？为什么河水从高流到低？我说，小好奇呀，别着急。要想明白为什么，今后还要多学习。OK， 好。我们再读一次， kita baca sekali lagi。 小好奇，我家小弟弟，外号小好奇，人小话儿多，爱问怪问题，为什么鸟儿会在天上飞？为什么鱼儿水里能呼吸？为什么太阳从东走到西？为什么河水从高流到低？我说，小好奇呀，别着急。要想明白为什么，今后还要多学习。好。Setelah kita membaca teks sebanyak dua kali, ada beberapa kata yang perlu kita pahami. Apa saja? Mari kita lihat. Yang pertama, si问，问，你们知道问是什么意思吗？Ada yang tahu问ini apa artinya？问 adalah bertanya。Jadi bagaimana kalau kita mau bilang bertanya kepada guru？Ya， bertanya kepada guru kita bisa bilang 问老师。问老师。Kata selanjutnya， 问题，问题。Ya， ada 问 di depannya。问题 ada yang tahu？ Artinya adalah
Pertanyaan. 接下来, selanjutnya. Ini dibaca 怪. 怪. 什么意思呢? Artinya aneh. 好, contoh penggunaan 怪. 怪问题. 怪问题. Karena 问题 adalah pertanyaan, jadi 怪问题 adalah pertanyaan yang aneh. 下一个. Nah, ini dibaca 怪想法. 怪想法. 想法 adalah pemikiran. Berarti 怪想法 adalah pemikiran yang aneh. 接下来, selanjutnya. 从. 从. 从是 dari. 从 artinya adalah dari. Contoh penggunaannya, ya. 从上到下. 从上到下. 上 atas, xia bawah. Jadi, 从上到下 artinya dari atas sampai ke bawah. 还有一个, ada satu lagi ini. 从左到右. 从左到右. Dari kiri sampai ke kanan. 好,接下来. 滴的意思是 rendah. Contoh kalau kita mau bilang sangat rendah, kita bisa bilang 很低. 很低. 下一个. 呼吸, 呼吸. 有人知道吗? Adakah yang tahu? Ini kita lakukan setiap saat. Ya, 呼吸, bernapas. Contoh penggunaan 呼吸 di dalam kalimat. 鱼儿能在水里呼吸. 鱼儿能在水里呼吸. 意思是, ikan bisa bernapas di dalam air. 下一个. 着急. 着急. 意思是, khawatir atau cemas. Contoh penggunaannya, 有什么问题可以问老师,别着急. 有什么问题可以问老师,别着急. Arti kalimat ini, kalau ada pertanyaan, bisa ditanyakan kepada guru. Jangan khawatir. 사랑, mari kita pahami apa maksud dari teks yang kita baca tadi. Ayo kita mulai. 小好奇, 好奇 artinya adalah heran dan penuh dengan rasa ingin tahu. Jadi 小好奇 adalah si kecil yang penuh dengan rasa ingin tahu, atau bisa dipersingkat jadi si kecil yang penasaran. 我家小弟弟, adik laki-laki saya. 外号, 小好奇, 外号 ini julukan. Ya, julukannya adalah si kecil yang penasaran. 人小话儿多, badannya kecil tetapi bicaranya banyak. 爱问, 怪问题, suka menanyakan pertanyaan yang aneh. 为什么鸟儿会在天上飞?
Mengapa burung bisa terbang di angkasa? 为什么鱼儿水里能呼吸? Uzi, ingat ya, bernapas. Mengapa ikan bisa bernapas di dalam air? 为什么太阳从东走到西? Mengapa matahari bergerak dari arah timur ke arah barat? 为什么河水从高流到低? Mengapa air sungai mengalir dari tempat tinggi ke tempat rendah? 我说,小好奇呀,别着急. Saya bilang, atau kata saya, 小好奇呀, si kecil yang penasaran. 别着急, jangan cemas, jangan khawatir. 要想明白为什么? Jika ingin mengerti mengapa, jadi mengapa ini begini, mengapa itu begitu, kalau mau mengerti itu semua, 今后还要多学习, mulai sekarang masih harus banyak belajar. Oke, jadi itulah tadi arti dari teks yang sudah kita baca. Nah, sekarang biar makin lancar bacanya, kita baca sama-sama sekali lagi. Ayo kita mulai. 小好奇 我家小弟弟 外号小好奇 人小话儿多 爱问怪问题 为什么鸟儿会在天上飞? 为什么鱼儿水里能呼吸? 为什么太阳从东走到西? 为什么河水从高流到低? 我说,小好奇呀,别着急。 要想明白为什么? 今后还要多学习 好吧,我们的课就先上到这里 记得要在家里复习哦 还要时时刻刻保持身体健康 再见!